Yapayalnız bir başıma bırakıldın mı ey can? Bırakıldın mı ey can? Bırakıldın mı? Soğuktan ellerim üşüyordu, sanki bir boşluğa düşüyordum. Ölüm uğruna sevgi cinayet, beni vuran herkesi görüyordum. Yağmurlu bir gece esaretim, yok oluyor her gün cesaretim. Bana kefilken ayrı bir felaket oldum, bu acının yok da bir kefaleti. Başımıza dertler yağar oldu, geceleri yastığı sarar oldum. Hadi ben yorgunum da sana ne oldu?